Tere Ennelõunat ka minu poolt ja mul on tõesti äärmiselt hea meel täna siin teie ees seista ja rääkida ka pisut siis sellest, mis keskhaiglates onkoloogia vallas head on tehtud. Ja ma alustan sarnaselt doktor Suurojaga, kuigi me ei leppinud omavahel kokku, aga kuna ka minul ei olnud võimalus selle ettekande pealkirja osas sõna saada, siis ma teen seda praegu ja kasutasin täpselt samamoodi siis Eesti õigekeelsus sõnaraamatut, et siis oleks selge, millest ma rääkima pean. Ja tõesti selle liberaalsusega on nüüd nii, et see salliv pool sobib kindlasti mulle ja keskhaiglatele hästi ja ega see vabameelsuski ei ole paha sõna, kui ta on õigetes raamides, aga valisin mina siis sõnaraamatust lehitsedes ka ühe termini ja leidsin sellise nagu optimaalne, mis siis on tähenduses parim, sobivaim ja ka ökonoomse. Nii et lähtun siis pigem sellest ja katsun selles suunas liikuda. Nüüd tulles keskhaiglate juurde, siis minu teadmist mööda on küll meil 4 keskhaiglat. Siis 2 Tallinnas, 1 Ida-Virus ja 1 Pärnus. Ja kui me räägime vähiravi kontekstis, siis praegusel hetkel minu teadmist mööda Ida-Viru keskhaiglal sellist huvi ega ambitsiooni ei ole. Kas see nüüd on hea või halb, on ka diskussiooni teema. Pärnu haigla kohta ei oska mina rääkida, seda teemat kindlasti peavad selgitama meil Põhja-Eesti regionaalhaigla kolleegid, kes siis Pärnu haiglas vähiravi edendavad. Nüüd järgmine märkus selle peakirja kohta on sõna versus, et kindlasti ei tahaks ma nõus olla sellise vastandumisega või vastandamisega keskhaiglate ja piirkondlike. Ma usun, et regionaalhaigla te all mõeldi ikkagi mõlemad piirkondliku haiglat selle päevakava koostamisel. Ehk siis tegelikult ikkagi see märksõna võiks olla koostöö ja kui me räägime näiteks Tallinna keskhaiglatest, siis on meil tegelikult täna suurepärane koostöö Põhja-Eesti regionaalhaiglaga kiiritusravi osas, kopsu peakaela kesknärvisüsteemi kasvajate osas, hematoloogiliste kasvajate osas. Ja tegelikult võiks neid koostöpunkte olla veel ja veel ja mõnda ettepanekut ma siin täna ehk ka kordan. Ja noh, tuleb tõdeda, et ega tegelikult selline koostöömõte ei ole omane ainult keskhaiglatele, et ka piirkondlike haiglate juhtide seast on kuulda seda, et vastandumise asemel on mõistlik siiski teha koostööd. Nüüd järgmine kommentaar pealkirjale. Kui me räägime Tallinna keskhaiglatest, siis tegelikult ei saame rääkida väga paljude erialade mõistes ikkagi keskhaiglatest, et ma arvan, see kunagi aastaid tagasi koostatud masterplaan on oma aja ära elanud ja me peaksime kindlasti nii haiglate võrgustumise kui ka teiste muutuste valgusel siis uuesti haigla võrgule peale vaatama. Mida tuua lihtsalt üksikute juhuslike näidetena Tallinna keskhaiglate puhul, näiteks Ida-Tallinna keskhaigla kohta võime öelda seda, et selles haiglas asub Baltimaade silmaonkoloogia keskus, mis on samuti ka siis tunnustatud õppekeskus kogu Euroopa jaoks. Ida-Tallinna keskhaiglas on Eesti ainukene lülisambakirurgia keskus, mille suure osa töömahtu moodustavad kasvaja haigete kirurgilised operatsioonid. Noh, me teame kindlasti seda kõik, et Eesti nukleaarmeditsiini häll on Ida-Tallinna keskhaiglas ja täna on see keskus rahvusvaheliselt tunnustatud. Ja sellisest keerulisest kirurgilisest
kombineeritud operatsioonist või protseduurist, nagu siis sütoreduktiivne operatsioon ja intraperitoneaalne keemiaravi näiteks doktor Tiit Suuroja juba põgusalt rääkis. Sellise, noh, võiks öelda uue tuulena ja eelkõige siis parandavaks ravi kättesaadavust onkoloogilistele haigetele avasime Ida-Tallinna keskhaiglas 2011. aastal rinnatervise kabineti ja mis on selle kabineti eripära? Seal töötavad naistearstid käsikäes ämmaemandatega ja sellesse kabinetti lisaks siis saatekirjaga suunatud patsientidele võivad pöörduda ilma saatekirjata ka kõik naised, kellel rinnavaevused on. Ja püüame me selles kabinetis siis mitte sõeluda välja ainult rinnavähki, aga tegeleda kõikide naistele muret tekitavate rinnaprobleemidega. Ja võiks öelda, et selliseks eriliseks tunnustuseks on see, et mõni aasta hiljem on ka Põhja-Eesti regionaalhaigla meie eeskuju järginud ja ka selles haiglas tegutseb siis 2013. aastast rinnakabinette, nii et see võiks olla ka teisalt üks niisugune näide siis sellisest tervistavast konkurentsist. Nüüd tulles onkoloogia juurde ja rääkides siis sõelale jäänud kahest keskhaiglast, kus onkoloogilise raviga tegeldakse, ei saa me tegelikult rääkida täna enam Ida-Tallinna ja Lääne-Tallinna keskhaiglast. Need kaks haiglat teevad omavahel tegelikult onkoloogia vallas väga tihedat koostööd, nii et onkoloogia vallas oleme me tegelikult juba enne praktiliste sammude astumist loodava Tallinna haigla moodustanud. Mida me oleme siis kvaliteedi suunas viimastel aastatel jõudsalt astunud, lähtudes siis vähiravi kvaliteedi nõuete dokumendist? Kõigepealt siis ühised paikmepõhised onkoloogilised konsiiliumid. Teiseks väga tihe ravialane koostöö. Kogu süsteemne medikamentoosne kasvaja vastane ravi toimub nende haiglate patsientidele ühes keskuses ja samuti kirurgia vallas on meil üsna tihe praktiline koostöö. Kõikidel erialadel on kirurgid spetsialiseerunud, nii et sellise haigla mahu mõõdikute kõrval kindlasti me peaksime vaatama ja võrdlema ka siis kirurgide personaalseid mahtusid. Piisavad töökoormused, sellest tuleb põgusalt juttu ja loomulikult möödapääsmatu kvaliteedikontroll järgime ja raporteerime siis nii nagu kõik teisedki Sotsiaalministeeriumi sõnastuses siis vähiravi osutavad haiglad, oma kvaliteedi indikaatoreid ja esitame igal aastal ka siis tegevusaruandeid, mida kõik siis ka ministeeriumi koduleheküljelt vaadata võite ja võrrelda võite, millega siis üks või teine vähiravi osutav haigla silma paistab või mitte. Ja sellise koostöö tulemusena, noh, lihtsalt põgus näide mahtudest, et näiteks süsteemse medikamentoosse ravi vallas oleme me paljude kasvapaikmete juures saavutanud siis märkimisväärsed mahud, mis on võrreldavad ka meie piirkondlike haiglatega. Aga nüüd, noh, ma ilmselt ei oodanudki, et doktor Suuroja ei räägi mahtudest ja arvudest, ehk siis ikkagi see meid kõiki põletav küsimus, kas suurus loeb ja sellises seni veel maskuliinses kirurgia maailmas on see kindlasti üks põletavamaid teemasid. Aga enne seda me peaksime ikkagi selle suuruse ära defineerima, kas on oluline läbitud tonnkilomeetrid või on oluline siis kvaliteetne ja kõikidele osapooltele rahulduspakkuv sooritus. Ja noh, ma põgusalt
libisen üle nendest numbritest, millest doktor Suuroja siin juba väga põhjalikult rääkis, et mis on siis ikkagi tegelikult suur. Ja kui me sirvime vastavat kirjandust, vastavaid publikatsioone, siis me enamasti näeme seda, et tegelikult näitena siin siis jämeshoole kirurgia puhul üle 11 operatsiooni sooritav kirurg on juba üsna tugev tegija ja suuremahulised haiglad siis ravijuhtudega alates umbes 20 juhust. Ja noh, selliseid publikatsioone me võime leida, küll mitte sadu, aga publikatsioone on ja enamasti jäävad ikkagi suuremahuga haiglad, kus siis vastava operatsiooni arvuste alates kvaliteet on tagatud, jäävad need numbrid siis siin kuskil 10-30 juhu piiridesse. Nüüd publikatsioonide suurest arvust. Et tegelikult siin on nüüd, ma usun, need väikesed numbrid on nähtavad, on näitena toodud siis üks paari aastane tagune publikatsioon, kus meie üks lektoritest ka vist on osalenud, kus on siis näidatud maavähi kirurgilise ravistruktuuri indikaatoreid, ehk siis haiglamahtu, kirurgiamahtu, ka ülikool versus mitte õpetav haigla. Ja me näeme tegelikult, et siin nende publikatsioonide arv esiteks. Nende publikatsioonide arv siin viimases tulbas, te näete, ei ole väga suur, tegelikult on neid publikatsioone üsna üksikuid ja sugugi ei saa öelda, et kõik publikatsioonid siis näitaksid selliste suuremate mahtude ülekaalu või paremust erinevates aspektides. Ja teisalt me näeme ka nende tulpade järgi, et tegelikult nende publikatsioonide tõenduspõhisus on suhteliselt nõrk. Ja noh, kindlasti ma ei räägi siin tänase päeva alguses doktor Terase poolt esitatud tõenduspõhisuse kriteeriumit, et mul oli ükskord üks haige. Nii et selline on siis tegelikkus. Ja noh, nii me võimegi leida, nagu doktor Suuroja näitas, ridamisi ja paikmeti on need numbrid kindlasti erinevad. Siin näide siis ühest Norra publikatsioonist, kus tegelikult ei olnud võimalik näidata ei mahu ega ka haigla õpetavat staatust kui mõju ravitulemustele. Ja selle konkreetse uuringu puhul on väga huvitav veel see, et tegelikult just nimelt suurte haiglate probleem või suure mahuga ravijuhtude mahuga haiglate probleem oli see, et haiged hilinesid adjuvantsele ravile, ehk adjuvantse ravi kättesaadavus nendes haiglates oli halvem. Täna nähtud slaid, mida ma juba kasutasin, on siis doktor Postoni ettekandest, kus me näeme olukorda Inglismaal maksakirurgia vallas ja noh, peab tõesti ütlema, et olukord on kohutav. Ja ilmselt me nägime ka ettekandest täna, et Hollandis on maavähi kirurgiliste operatsioonide keskmine arv haiglas 2,2. Kui me paneme siia kõrvale nüüd Eesti numbrid ja noh, tõesti numbritega saab päris hästi mängida, et jah, kui me liidame kokku Põhja-Eesti Regionaalhaigla ja Tartu Ülikooli kliinikumi numbrid, siis Tallinna keskhaiglad seal kõrval tõesti kahvatuvad. Kui me vaatame nüüd neid numbreid haiglati, siis tegelikult tuleb tõdeda, et väga paljude kasvajad paikmete puhul Tartu Ülikooli kliinikumi ja Tallinna kesk või Ida-Tallinna keskhaigla juhtude arvud on üsnagi hästi võrreldavad. Nii et maksakirurgia koha peal mina võrreldes eriti Inglismaa andmetega siin probleemi ei näe, tegelevad sellega siis kolm keskust, tõesti Tallinna keskhaiglates siis tihedas koostöös. Ja Ida-Tallinna keskhaigla kohta ma võin öelda, et need operatsioonid on kontsentreeritud kahele kogenud kirurgile. Aga tuleme hetkeks haiglate juurest, et pisut pingetele puhkust anda.
ja vaatame, mida ütlevad siis meie erialade arengukavad, kus erialade spetsialistid, loodan, et suhteliselt haiglates sõltumatud, on avaldanud oma arvamust, missugune võiks siis olla erinevate erialade areng vähiravi aspektist. Ja me näeme seda, et onkoloogia eriala arengukava siis mõeldud on siis süsteemselt kasvaja vastat medikamentoosset ravi, on kvaliteedinõuete täitmisel täiesti teostatav keskhaiglates ja lisaks on siia toodud ka siis lausa spetsialiseeritud erihaiglate võimalus. Üldkirurgia eriala arengukava räägib eelkõige organorienteeritud printsiibist, kus kirurg peab oskama käsitleda võrdväärselt nii beniikset ja kui ka maliikset patoloogiat. Ja noh, selle võib-olla selliseks ilmekamaks näiteks võiks olla siis Põhja-Eesti regionaalhaigla üksuste jaotus siis seedetrakti üleosa ja seedetrakti alaosa kirurgia vahel. Günekoloogia arengukava ütleb meile, et günekoloogia mõistes siis ja ka sellega seoses günekoloogiliste kasvajate ravi mõistes mõeldakse piirkondlike haiglate all kolme haiglat, või vabandust nelja haiglat, Tartu Ülikooli Kliinikumi, Põhja-Eesti regionaalhaiglat ja ka Tallinna keskhaiglaid. Ja uroloogia arengukava ütleb meile, et mõistlik oleks Ida-Tallinna ja Lääne-Tallinna keskhaigla baasil luua üks tugev uroloogiline keskus ja noh, jällegi ülevaade siis radikaalsete prostatektoomiate näitel, missugune on siis pilt Eestis ja mis juhtuks siis, kui selles vallas tõesti kaks Tallinna haiglat oma mahud ühte kotti paneksid. Nüüd mahud mahtudeks. Noh, see on hea teema, millel saab rõhuda, aga me oleme tegelikult ilmselt kõik nõus, et mahud ise enesest ei taga kvaliteeti. Ja paraku ei ole meil Eesti kohta võtta head tõenduspõhisust võrdlemaks siis erinevate haiglate ravitulemusi, küll aga on Eesti Haigekassa eestvedamisel tehtud viimastel aastatel üsna tänuväärsed tööd ja auditeeritud siis erinevate kasvajapaikmete ravi kvaliteeti vähiravi osutavates haiglates. On siis vaadeldud pärasoole vähiravi kvaliteeti, eesnäärme, nahamelanoomi, emakakaela munasarja vähi diagnostika ja ravi kvaliteeti ja noh, see nõuaks oma, et tõenäoliselt päeva või paari, aga kokkuvõtlikult võib öelda seda, et vähiravi osutavad keskhaiglad ei ole nendes audititest sugugi läbi kukkunud, et mitte öelda vastupidi ja samas tuleb nende auditite põhjal ka tegelikult tõdeda, et ka meie piirkondlikel haiglatel on, mille üle järele mõelda. Need auditite kokkuvõtted on Haigekassa koduleheküljel kõik kätte saadavad, nii et te võite ise vaadata, lugeda ja teemasse süveneda. Mida aga küll on need auditid välja toonud ja mis tõesti teeb murelikuks, on see, et vaatamata sellele, et me lähtume küll ühesugustest rahvusvahelistest ravijuhistest, siis haigete käsitlus erinevates haiglates on paraku üsna erinev. Siin lihtsalt üks näide nahamelanoomi levikuuringutest, kus auditeerijad ühele haiglale on ette heitnud seda, et melanoomi diagnostikameetodite valik on üsna juhuslik ja erineb patsienditi suuresti. Teise haigla puhul on ette heidetud seda, et ei ole teostatud lihtsamaid ja odavamaid uuringuid, vaid on asutud PET-uuringu kallale ja kolmanda haigla kohta öeldakse seda, et kasutatakse liialt palju rinkere röntgenogramme, mis uuringute alusel on siiski ebausaldusväärne meetod. Nii et tegelikult on see tõesti selline koht ja ma olen täiesti doktor Suurojaga nõus, et koostöö peaks olema see võti, millega me saame vähiravi nii kättesaadavust kui ka kvaliteetist
kvaliteeti oluliselt parandada. Meil peaks olema kokku lepitud ühised diagnostikaprogrammid, sarnased ravimeetodid, võrdlemaks siis, või noh, see ongi eelduseks, et haiglate ravitulemusi hakata võrdlema. Ja tegelikult, mida ma tean, et meie perearstid ka väga ootavad, on tegelikult ka siis patsientide ravijärgse jälgimise täpsed programmid. No elulemuse koha pealt ei jõua ka pikalt peatuda, kuna aega on kulunud juba teistel ettekandjatel palju, aga noh, kui me viskame põgusa pilgu siia peale, siis me näeme võrdluses Eesti siis selle rohelise tulbana siin Euroke 5 andmetel, et tegelikult need kasvaja paikmed, kus Tallinna keskhaiglad on osalenud juba pikemat aega, näiteks siin maavähi või käärsoole vähi ravis, siis meie ravitulemused on üsnagi võrreldavad. Ja kui me vaatame näiteks melanoomi või rinnavähi elulemuse näitajaid, siis noh, tahtmatult tekib mõte, et kas nüüd, kui ka siis Ida-Tallinna keskhaigla on õla alla pannud nii melanoomi kui rinnavähi ravisse, võiksid need numbrid tulevikus paraneda. Aga noh, seda näitab aeg. Aga siis lõpetuseks, et kas üks suurus sobib kõigile, ehk siis kas meie lugupeetud ekspertide poolt pakutud sellised suurte riikide mudelid koos väga tõsiste probleemidega, nagu me nägime, sooviksid üle kanda ka Eestile. Noh, kui me lähtume meie ekspertide soovitustest ja rahvusvahelistest soovitustest, siis tõesti 1,3 miljonit elanikku, palju siis neid Eestisse tänaseks jäänud on, siis tegelikult tõesti ühest vähikeskusest Eesti kohta Eesti jaoks oleks rohkem kui küll. Nii et see on tõesti selline teema, mille me võiksime ühiselt läbi arutada, eriti arvestades seda, et kohe-kohe on algamas Tallinna haigla uue hoonete kompleksi projekteerimine. Aga täna pigem võiksin ma öelda, et eelkõige meie piirkondlike haiglate eestvedamisel viljatakse sellist optimaalset või kui soovite liberaalset mudelit, kus tegelikult ühe vähikeskuse teeninduspiirkonnaks on tõesti enam-vähem 400 000 elaniku, ehk siis praeguse rahvastikud statistika andmetel on Lõuna-Eesti maakondade elanike arv kokku umbes 350 elanikku. Ja noh, siit me võime tuua sellise lihtsa matemaatilise tehtena järelduse, et Eestile võiks olla paras kolm vähikeskust. Mis siis Eestis toimub? Me teame Eesti vähiregistri andmetel, et viimase 13 aastaga on aastane esmaste vähijuhtude arv suurenenud üle 2000 korra, ehk siis oleme me ületanud tänaseks 8000 vähijuhu piiri ja kõik need haiged tegelikult ju vajavad ravi. Ka küll doktor Suuraga kokku leppimata, aga peaaegu sama pilt ainult sellises dünaamilises vaates, ehk siis missugused on Eesti sisesed rändesaldod ja noh, me näeme väga selgelt ja teame ilmselt seda kõik, et tegelikult Eesti elanikond üha rohkem ja rohkem koondub Tallinnasse Harjumaale ja kindlasti haldusreform suurendab seda trendi meil veel ja veel. Ja lõpuks me ei tea, kuidas meie jaoks lõpeb või jätkub Euroopa rändekriis, aga kindlasti olen ma veendunud, et Eesti on siin ülejäänud Euroopaga solidaarne ja me teame ka seda teiste riikide kogemusest, et sõjapõgenikud eelistavad ikkagi jääda suurematesse linnadesse ja nende ümbrusesse. Nii et mida öelda kokkuvõtteks? Vähiravi Tallinna keskhaiglates on tekkinud selgest vajadusest parema kättesaadavuse ja kvalitatiivsema vähiravi
järele ja kindlasti need arengud peavad jätkuma, sest meil on nii meie perearstide kui ka patsientide tugev ja jätkuv toetus. Nii et no minu niisugune visioon optimaalsest või kui soovite liberaalsest vähikorraldusest võiks siis olla selline. Meil peaks kindlasti olema hea kättesaadavus, piisavad mahud loomulikult, kvaliteedikontroll on obligatoorne ja mis võib olla kõige olulisem samm võiks ikkagi lähiaastatel olla, on siis nii metoodiline kui ka praktiline koostöö Eesti vähikeskuste vahel ja ma pean siin silmas kindlasti kolme vähikeskust, Tartu Ülikooli Kliinikumi, Põhja-Eesti Regionaalhaiglat ja loodavat Tallinna haiglat. Nii et soovin teile kaunist jätkuvat kevadet ja loodan, et me läheme edasi ikka käsikäes ja tänan teid tähelepanu eest.